Nan bansai lai makan Tabui tibogu ono angkasa tando onyo dan nan katurun nan ka ari munta anak muda kandulang asirnya de naik karaku nasa arupodaun tamu mungkin kamu kacaramu saja kita badan merasa hidup bakuli siang ulawan sai salamuku batanya den naik karang bandai marabare palit terkini depi iti sayui pambalinyo
Pelipis sih bro. Beli lagi. Dia milih lata pasanya balai gadang bersimpang ampe kanan arah kate kapilih yang tarik kabendang katiboga paling kalare saisuanyo batu limba arah katapi koto gadang sebarang jalan sebarang sampai cepadang data kini lah bali akan nagari. Kini batinggalkan sadang sayang udah bapal yang kasih tajung bayi naba angka keputi jua bakironyo dia langarai ditajuni nak samo sanang perhatian nak sanang bana kan dua nanti nggak mau lawai dema dia nalore ejonan kini dema kini labali akan nagari ada agak mudah dilupakan iyo dema olah ilang alai baganti nande denai joy ko mana dema olah tolong patengang oh alalayo niño de mar sungguh suci maolah bakanda Paurai ka kami nabasamo nabapitata dapat kiti nanibara itu saputangan ko alawenyo sadang kagete dapat panahan nujang rinay bisa paapoy paluha di taniang bisa dibali di mano sajo haragonyo indah domaha kalau dilipe sa ganggaman makan sampai indahnya banyak ada kandawana tolong tengok kasih akan dua
ngurang pikir-pikir biar bisa baba adek baitu dan salari salamonangko gamang barasu kabajawe edet barasu kabatanai ko nyampang padan ngilupan yang lah nyanto udah kau penyo di langi bandar tak panawa ube di kandang dan nantikan udai denan lain tak mungkin cega dedan Bapak sanil magarantau kota raga aja kami pulang janalah mobana kandang di rantau lama tempe padoranda anak kandang tolong patenggangkan deda lama tempe padoranda deda